Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kang Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita gabos para sa pagpamibi kay San Antonio de Padua. Saint Anthony, you live a simple life of prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor, with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life. In simplicity, humility, and joy. The Spirit leads you on to preach the word with vision of eternity and attachment of our faith. You care and share with missionary zeal. You hear with gentle love adore. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life. In simplicity, humility, and joy. Please kneel. Concluding prayer. Prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Saint Amen. Anthony of Padua. Pray for us. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas ni ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daili na sabotan asin nautob an sa imong kabuotan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo,
Asin ngunya namamatean nina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, Martes sa inot na simana kan Kwaresma. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat ni Connie Nasayaw, kan Velasco family, ni Bravo and Abuela family, para sa ika-37 birthday ni Niño Ray, dulot kang Los Suegros family. Special na intensyon dulot ni Rayala and Bernal family, asin si Ringman kang Makasinag family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Rodolfo, dulot kang Tan family, ni Socorro, dulot ni Noli Orozco and family, para kay Ramon asin Amparo, dulot kang Arnaldo family, para kay Remedios, dulot kang Mangampo family, para kina Jesus, Carlos, Bernarda asin Manuel, Christopher asin para sa gabos na kalag na dulot kang Familia Rayala, para sa kalag ni Susan asin for all souls in purgatory na dulot ni Mrs. Eden Boneo, para sa kalag ni Rosel dulot ni Cansilao family, para kay Heloisa dulot kang Cabrera family, para kay Adrian na dulot kang Los Baños family, para kay Rayman na dulot ni Violeta and Grace Ortiz and family, para sa kalag ni Chodoro, Maria asin Gregorio, dulot kang Marshall Canaria. Banwaan nin Diyos, mating dugtabi ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, kanakiasin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamuot kan Diyos Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa Indugabos. Asin sa imong espiritu. Ang Diyos maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon po, Father. Ako unta po ang satuya mga kasalan, tangani magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama sa pagsurug sa mo,
kagurangnan maheraka. kagurangnan maheraka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada, an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan hilinga an sa imong pamilya asin warasan, tanganing sa atubang mo, magbanaag an sa mong isip, hulikan sa imong kabutan, na sinasagwi sa paagi nin disiplina kan hawak, huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. An oran asin anyelo, minahilig hale sa langit, asin dai minabalik duman, sagkod na dai matubigan ang daga. Tanganing makapabunga, asin makataonin banhi, sa nagtatanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring man kaiyan ang tataramon na minaluwas sa nguso ko. Dai minabalik na daing bunga, kundi inuutob ang sakong pagbuot, asin hinahaman ang katuyuhan na pinagsubulan ko kaiyan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Umawan nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko, sarabay kita sa pagmuraway kan sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong natatakotan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Maghiling kamo sa iya, asin mapapano kamo ning kaugmahan. Asinan sa indong lalawgon, dai mapapasupog. Kan mag-agrangay ang dukha, dinangog nin kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos niyang kahorasaan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ang mga matan kagurangnan, yaon sa mga banal, asin dinadangog niya ang sa indang inagrangay. Ang kaanggotan ning kagurangnan, tumang sa mga tampalasan, tanganing mapara ang sa indang girumdom sa daga. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Kun ang banal minaagrangay, dinadangog din kagurangnan, asin ililigtas sa gabos niyang kahaditan. Ang kagurangnan, harani sa mga pusong nagtitios, asin ililigtas niya ang mga nahalayan nin paglaom. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kirarayang itas ako, tataramon ng buhay. Girarayan yugon ko, tataramon ng buhay. Asinin kayunan, pagtubot pagkamot, magayunon, mamison, kataramon ng buhay. Magayunon, mamison, kataramon ng buhay. Ang gagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kun kamo magpamibi, day kamo magmatinaramon, arog kan mga pagano, na naguhona nahihimateon kun maggamit nindakol na tataramon. Day mag-arog sa inda, bago kamo maghagad, aram na kan sa indong ama, an kaipuhan nindo.
Magpangadji kamo siring kaini, ama niya mo na yaon sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya unian, patawadon mo kami, kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya, hari kami pagdaraha, ari kami pagpabayain na madaog nin sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo sa mga tawo an sa indang kasaalan, papatawadon man kamo kan sa indong ama sa langit. Alagad kun sinda da inindo patawadon, da iman kamo papatawadon kan sa indong ama. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa satong binasang Santo Ebanghelyo na dangugta po, ini pong gospel account na kung saan so mga disipulo kan kagurangnan naghagad nin pabor sa iya, naturuan man sinda magpamibi kung paano magpamibi. Asin itinao ni Kristo ining espesyal na pangadji, ining pigaapod tang Our Father or the Lord's Prayer. Puon pa kan kita saraday pa na araman tana ang pangadji na ni. Saro ini sa mga formula prayers na nauukudan tulos kan mga aki. So saraday pa kita, na-introduce na sa sato ang pangadjing ama niya mo. Nagi na ining parte kan istorya kan buhay ta. Nagi na ining parte kan sa tuyang debosyon sa pagpamibi. Mga tugang, sa Santo Ebanghelyo, itinao ni Kristo ini, tanganing tukdoan niya so sa iyang mga disipulo kung paano magpamibi. Sa madaling sabi, Jesus taught them not what to say, but Jesus taught them how to pray. But sabihon, ang pagpangadji, bako sana ang pagtuom kan ama niya mo. Alagad sa paagi po kan pangadjing ini, ipig-introduce ni Kristo kung ano ang tama na dispositions na yaon sa sato pag nagpapangadji. So, Our Father is not only a formula prayer, bako po ining gani template or pro forma prayer. Alagad ini sarong pagtukdo ni Kristo, tanganing maaraman ta kung ano ang tama na disposisyon na dapat patalubuon ta sa buhay ta. Tanganing ang pagpangadji maging makahulugan as in effective para sa sato. An enot po, ang pagpapangadji dapat po nakagamot sa pagtubod as in pagkamuot. Kaya nga ni ginamit ni Kristo ang image na father and son relationship. Ang relasyon baga po kan aki sa iyang magurang o aki sa iyang ama nakagamot sa pagkamuot, di ba po? Natata special sa to ang mga magurang ta, pinulitan na mumutan ta sinda. Dapat iyo yan ang pinakapundasyon dapo kan pagpangadji. Dapat ang pinaka-motivation sa pagpangadji. Bako sa nata may hahagadon ka, alagad ang pinaka-motivasyon dapat pagkamuot, asin tunay na pagtubod, asin pagtitiwala. O iyo yan ang pinaka-enot na disposisyon na ipigtutukdo sa sato kan pangadji na ini. Ang ikadua po, pinapaginumdum kita kan kagurangnan na ang pagpangadji sarong communication. Saro po ining gari communication channel. Dakulo baga kitang mga communication channel and protocols sa satuyang buhay sa kinaban. Sa pakipagrelasyon ta sa Dios, iyo inian saro sa pinaka-epektibong channel or platform nin communication. Dahil taman po kay puhanin Zoom,
platform tanganing makaulay ang Diyos. Deta kayo kaipuan ang messenger tanganing makaistorya siya. Ang pagpangadji iyoan sa tuyang pinaka-platform sa communication. Ngunyan, pag sinabi pong communication, it is always a two-way process. Bako sa nang ika nagtataram, dapat tatao ka man magdangog. Iyo bagay ng communication. Takon si gusto mo ika sa na nagpaparataram, gusto mo ika sa nang pigdadangog, ay gani ba kung tunay na communication yan? Sa pagpangadji, iyon ang ikaduwang disposisyon na pigahagad sa sato. Dapat na po, tatao makitang magdangog. Paano tama dadangog ang Diyos? Because physically, dahil taman talaga siya, or concretely, gani dahil siya nadadangog gamit ang satuyang talinga. Alagad mga tugang, iyo ba kayo ng pangapudan sa sato, kan pig-aapod tang solitude, kan pigaapod tang reflection and meditation. Kung kita da po nagpapangadji, bako sa na dapat na nag-recite kita kan mga formula prayer, dapat da po paminsan-minsan maghanap kita nin panahon na kita magsilensyo, maghurup-hurup. Ninulit na pag nagsisilensyo kita, naghurup-hurup kita sa sadirita, diyan tanadidiskubre ang mensahe sa satuya kan Diyos. Sa paagi kan solitude, sa paagi kan paghurup-hurup ta, diyan naglalaog ang mensahe kan Diyos na ipinapaabot sa satuyang consciousness. Di kaipuhan na hinghingan kaniya. Ninulita sa paagi kan solitude and silence, every time we pray, nakakaabot sa sato ang mensahe kasi nagiging sensitive kita sa mga mensahe sa satuya kan Dios. Ani katulo po, ani katulo da pong disposisyon sa pagpamibi, dapat da po pirmita pigurumdom na ang Diyos iyo ang kaglalang kita mga linalang sana. But sabihon dapat magkaigwa kita nin humility or kapakumbabaan na i-acknowledge na kita mga lalang sana kan Diyos. In other words, di kita pwede maging demanding. Di kita pwede pagmandahan ang Diyos na itaw mo ini sa kuya tawan ta ka ki-deadline, abot sa na sa aga. Di pwedeng araw ka ng pagpangadji. Ninulit na dapat, midbidun ta kung sisay ang boss, bako man kita, siya. Kaya nga ni inibagang pangadjing our Father, ano ang sabi? Your will be done on earth as in heaven. Bako an sa diritang kabutan, kundi an kabutan niya. So yun ay katulong disposisyon na dapat igwa kita. Iyan na kapakumbabaan, na bako sa ng pirmi, sa diri ang gustong masunod, na dapat kita maging mapakumbaba, na masunod man ang kabutan niya para sa sato. Ang ikaapat po, sa pagpapamibi, dapat po maglikay kita, na dapat makuluran nin pagkamasadiri, or selfishness, or selfish interest ang pagpangadji. Nukad baka kaya sa pagpangadji, may tendency na ang pigpaparapangadji mo, sadiri mo sana. Dapat na po ba ko sa ng puros pansadiri ang pigpapangadji? Dapat ipigsasabay ta ni bang tao, isinasabay ang komunidad. That is why, ang kapino na ng mga tataramon, kan itinukdong pangadji, Our Father in heaven, hallowed be thy name. Dahil sinabing, my Father in heaven. Ama niya mo, bako sinabing ama ko. Pilming kasabay ang komunidad. Na ukudan baga po, kadibang mga Katoliko or kadibang mga Kristiyano sa ibang mga fundamentalist groups, mahilig sila sa mga tataramo na accepting Jesus as my personal Lord and Savior. Well, magayon man. But para sa ko, that is partly correct, but partly not correct. Nata. Totoo, siyempre na siya ang Savior ko. Pero pag sinabi mo kayang my personal Savior, nalilingwan mo ang community aspect kan sa tuyang pagtubod. Nagdigdi si Kristo ba kung mampanasa na para sa sako? Dahil siyang pigsi-single out. Practically, gabos, itinangro niya kan sa iyang kaligtasan. Banal man o para kasala,
gabos, sinakob kan grasya kan Diyos. Kaya dapat na nahahaluanin pagkamasadiring ugali ang pagpapamibi. Dapat sa pagpapamibi, nagiging generous kita. Pakusan ng sadiri, kundi siring mananiba o ang komunidad kasabay sa satuyang pagpamibi. And finally, ang ikalima po, ninulit ang pangadjing ama niya mo, bako tawo ang nag-compose kay ni. Bakong araw baga po kanibang pangadji, tawo ang nag-compose. Ngunyan, dakulo na kita na mga very meaningful and very beautiful formula prayers. But this particular prayer, talagang naukudan ta verbatim, hali sa sinabi ni Kristo. Kaya pag nagpangadji kita kanama niya mo, dapat pangadji unta po ini na sincero as in may respeto. Sabi nga ni Santa Teresa, pag nagpapangadji da po kanama niya mo, ang sarong ama niya mo na pangadji na sincero, as in udok sa buot, mas mahalaga kaysa sanggatos na ama niya mo, nagaripig pangadji mong wara sa buot. Kaya dapat ang pagpangadji da po kay ni udok sa buot, nakasabay ang paghurup-hurup. Ninulita, si Kristo mismo ang nag-compose kan pangadjing ining magayonon na naging parte kan buhay ta, puon pa kadto sagkod ngunyan. Mga tugang, sa pagpadagos sa pukan Santa Misa, iyo po inang pangapudan sa satuya kan liturhiya sa ngunya na aldaw, nalugodanay kitang magpamibi bilang mga parasunod ni Kristo, bilang mga aki kan Diyos, dapat nagpapamibi kita. Ninulita sa paagi kan pagpamibi, di kita po nariresibi ang mensahe kan Diyos. Nagtatalubo kita sa pagtubod. As in sa paagi kan pagpamibi, digdita ipinapahiling ang satuyang tunay na digdidad bilang mga aki kan Diyos. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ano man nakarayan, nasa tuyang naginibo, iyan uli lamang sa Diyos na nagiboning kabo. Pray, brethren, that our sacrifice may become acceptable to God, the Almighty Father. And to that will sacrifice the endurance For the praise and and glory. glory, your hand. So sorry. O Diyos, makakamahan na kaglalang, ako ang mga dinodolot migikan sa karahayan, kan sa imong pagkamatinao, asin ang mga kinabano na tabang na tinipon para sa mo, kahiraking ribayan para sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na sindeng kasagkoran. Huli ta ikinaugay mo sa mga nagtutubod na nalinigan ang mga isip, taon-taon maugmang maglaom sa mga sakramento paskwal, tanganing sa pag-utob kan mga gawing kabanalan, asin gibong pagkamuot sa dayaday, na pagselebrar kan mga misteryo na ikinamundag nin daliwat, madarasinda sa kapanoan kan grasya. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, kaiba kan gabos na langit non na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang
panokat sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan gagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurang nani kanangganan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, ta ini, an sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, ta ini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay, liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanahawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kay bakad sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa iya, sa kaibanya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramon na itinukdo, itinugon kan kagurangnan. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, kare pagilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, tawi kami ni katuninongan. Uyan Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag maoomayan. Atamanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Pamamibi kita. Kagurangnan an winaras samo kaining mga misteryo maging paagi namantang pinapakulpa mi ang mga kinabanon na kamauotan makanood kaming mamuot sa mga langit no na bagay uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. We thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumphant one God. You give to us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us on to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and perfect joy.